Oh, wala na. So, hello everyone. Ako karon diri sa Liloy sa punta sa ginatawag nila og Little Siargao. Oh, linaw kayong dagat. Pero dili pa ta maka-dive kay napatay project himuon siguro mga sunod adlaw. Nay nag-dive dito, siguro nangugita na. Linaw kayo, flat kayo. So, shout out Balocos. RR Balocos. Ni lantaw lami kay gusto mo lantaw akong ginhawa og dagat ba? Di ko ka igwantag, di ko ka lantaw og dagat oh, tanawa oh. Sus grabe. Kuana muraga bukal-bukal ako ang kasing-kasing sa dagat nga pertin linawa. So naglami na unta dili trabaho pero saom nato ni nga naamtay project. Kumanon sa nato daan. So bye-bye.